A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yesu dau, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Zorqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh muangx mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh orqc, weic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo maaih qangx duqv norm leiz-baaix hmz mbuo gapv zunv yiem naaiv orqc, mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih duqv gapv zunv buangh doic. Liuz aeqv, duqv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Zorqv yie taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem ndau wuov haaix norm jiu-baang fai dongh sienx Tin-Hungh fai ni, fai maiv gaengh sienx Tin-Hungh fai ni, mv baac se gorngv benx mbuo Iu-Mienh oix caux jienv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac yaac longx hnyouv nyei laengz zingh meih mbuo orqc, yietc zungv dongh guangc jienv ziangh hoc jorm hnyouv nyei hoqc Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo maaih Iu-Mienh nyei Ging-Sou yaac bun mbuo maaih qangx duqv fongc longc nyei maaih taaih-baengh nyei hoqc Ging-Sou yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Se gorngv mbuo maaih ziangh hoc ndau wuov maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo lomh nzoih caux jienv doqc orqc, hoqc Ging-Sou. Mv baac se gorngv mv maaih mbienc nor, muangx jienv mingh zoux jienv gong mingh yaac duqv nyei oc. Ih naaiv yie doix jienv naaiv norm ziangh hoc leiz-baaix hmz nor, yie benx yie nyei buonc dongh dorh mbuo maaih qangx hoqc taux Ging-Sou yiem gong-zoh naaiv camv. Liuz nor mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem Giduc mienh nyei maengc, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Liuz nor mbuo ziex dauh yiem gong-zoh nyei ziangh hoc zoux Ziouv nyei gong. Liuz nor maaih ziex nyungc dongh bun mbuo duqv haaix jangx benx nyungc zeiv, bun mbuo duqv hoqc hiuv yaac bun mbuo duqv zuotc taux, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz ni, mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, liuz mbuo hnangv haaix nor haih bun Tin-Hungh longc duqv yiem mbuo nyei ziangh maengc, fai yiem mbuo zuqc buangh nyei jauv, maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh oix tengx korv-lienh. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux Baulo, Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux Baulo nyei maengc, dongh maaih mienh 40 lengh laanh daav za'eix oix hoic ninh nyei maengc dangv jienv, maaih ziex nyungc za'eix oix hoic ninh nyei, mv baac Tin-Hungh ganh korv-lienh bun ninh biaux cuotv naaiv deix jauv liuz, Tin-Hungh maaih za'eix tengx ninh. Fih hnangv nyei, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv taux Gong-Zoh 23 zaang. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv nyei se gorngv taux Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh laengz nyei waac. Aengx gorngv nzunc oc, hoc-dauh ih hnoi se Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh laengz nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo baamh mienh laengz liuz waac haih la'kuqv, fai maaih ziex nzunc mbuo laengz liuz, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei banh zeic, mbuo nyei cong-mengh zoux maiv taux dongh mbuo laengz nyei waac. Naaiv se mbuo baamh mienh cingx daaih mbuo zoux maiv duqv ei jienv mbuo laengz nyei. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaiv se mv hnangv mbuo baamh mienh. Mbuo nyei Tin-Hungh naaiv ninh laengz liuz ninh za'gengh haih zoux duqv weic zuqc ninh se Tin-Hungh. Ninh maaih qaqv, ninh haih zoux duqv ndaangc ninh cingx daaih laengz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz liuz nyei waac bun taux haaix dauh, dongh Tin-Hungh ginv daaih fai longc ninh maengc, Tin-Hungh mbuox liuz ninh nor, joux-joux waac dongh Ziouv Tin-Hungh laengz bun wuov dauh fai wuov laanh mienh nyei maengc, Tin-Hungh zoux ziangx. Fih hnangv nyei cingx daaih bun mbuo ih jaax hnoi dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz maaih lamh hnamv yaac hiuv duqv dingc gorngv joux-joux waac dongh mbuo nanv wuonv benx Ging-Sou nyei waac naaiv, Ziouv laengz daaih nyei waac naaiv, maiv maaih yietc joux Tin-Hungh la'kuqv. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo sienx duqv wuonv, bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Ging-Sou nyei waac. Mbuo hiuv duqv gorngv joux-joux dongh Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux mbuo nor, wuov za'gengh haih zoux ziangx. Liuz Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv nyei ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac zoux. Weic naaiv ih hnoi cingx daaih bun mbuo lomh nzoih mangc gaax, Tin-Hungh hnangv haaix nor laengz waac, Tin-Hungh laengz nyei waac, Tin-Hungh maiv la'kuqv hnangv haaix. Yiem Gong-Zoh Sou 23 zaang 23 yiemc mingh taux 35 yiemc oc. Ging-Sou gorngv, Domh baeng-bieiv ziouc heuc i dauh baeng-bieiv daaih mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx 200 dauh yangh jauv nyei baeng, 70 dauh geh maaz nyei baeng, caux 200 dauh ndaam cang nyei baeng. Ih muonz nduoh norm ziangh hoc oix zuqc cuotv jauv mingh Si^saa^li^yaa Zingh, yaac oix zuqc liuc leiz maaz bun Baulo geh goux jienv ninh jauv zaangc baengh orn nyei mingh Felix nyei zungx wuov. Domh baeng-bieiv yaac fiev ziepv fienx hnangv naaiv gorngv, Zien oix nyei Felix Zungx aac, yie, Kaa^ndaa^li^atc Li^siatv, fiev fienx bun meih. Yie jangx taux meih. Yiutai Mienh zorqv naaiv laanh mienh yaac katv deix daix ninh mi'aqv. Mv baac yie haiz gorngv ninh zoux Lomaa Mienh, yie caux baeng ziouc mingh caangv ninh cuotv daaih. Yie oix hiuv duqv ninh mbuo weic haaix diuc gox ninh, ziouc dorh ninh mingh taux meih mbuo nyei gunv sic wuic wuov. Yie ziouc hiuv duqv ninh maiv dorngc haaix nyungc zic duqv daix fai zic duqv wuonx loh. Ninh mbuo gox nyei se nzaeng Yiutai Mienh nyei leiz hnangv. Yie hiuv duqv maaih deix mienh daav za'eix oix zorqv ninh nyei maengc. Yie ziouc liemh zeih fungx ninh mingh meih naaic. Yie yaac heuc gox ninh wuov deix mienh mingh meih wuov gox. Baeng ziouc ei jienv domh baeng-bieiv nyei waac zoux. Wuov muonz ninh mbuo fungx mingh An^ti^baa^di Mungv wuov. Da'nyeic hnoi yangh jauv nyei baeng daaux sin nzuonx kungx geh maaz nyei baeng fungx ninh mingh hnangv. Mingh taux Si^saa^li^yaa Zingh ninh mbuo zorqv fienx bun zungx yaac jiu Baulo bun ninh mi'aqv. Zungx doqc liuz fienx, ninh naaic gaax Baulo ninh yiem haaix norm saengv daaih nyei mienh. Hiuv duqv Baulo yiem Si^saa^li^yaa daaih, ninh ziouc mbuox Baulo, Zuov gox meih wuov deix mienh daaih taux, yie ziouc mangc meih nyei gorn-baengx. Gorngv liuz, zungx ziouc paaiv baeng dorh mingh yiem Helotv nyei hungh dinc goux jienv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nyei en za'gengh peix fungc haic, mbuoqc horngh haic, longx hnyouv haic, dongh Tin-Hungh za'gengh hnamv baamh mienh. Tin-Hungh za'gengh laengz waac bun taux mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Ziouv laengz nyei waac za'gengh zoux ziangx ei jienv Ziouv laengz. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi yie mbuo oix mangc naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo mengh baeqc bieqc hnyouv ei jienv Ging-Sou njaaux yie mbuo. Singx Lingh daaih nyei ziangh hoc, Singx Lingh oix tengx porv mengh bun yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv njaaux nyei waac, joux-joux waac oix bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc meih tengx porv mengh korv-lienh yie mbuo haih mengh baeqc yaac dorh daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo nyei maengc haih doix jienv Ging-Sou yaac nanv wuonv Ging-Sou nyei zien leiz, bun yie mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv laengz nyei waac, joux-joux waac maiv piatv yaac maiv pien yaac mv bungx ndortv, mv baac daaux nzuonx benx zien yiem yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh ih hnoi hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor laengz waac bun Baulo ninh nyei ziangh maengc, Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei maengc. Maiv gunv ninh zuqc ging-borqc, zuqc hungh jaa fai zuqc Yiutai Mienh zorqv ninh daaih yiem Ye^lu^saa^lem Zingh dunv sic nyei ziangh hoc oix hoic ninh nyei maengc. Maaih mienh aengx daav za'eix oix daix ninh, mv baac Tin-Hungh njoux ninh. Liuz mbuo buatc Kaa^li^atc dongh yiem Ye^lu^saa^lem tengx dorh ninh daaih taux Felix. Felix se gunv Si^saa^li^yaa Zingh. Liuz ninh yaac fiev fienx tengx beu goux jienv Baulo daaih taux Si^saa^li^yaa. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux dongh gan fai fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv ih hnoi mbuo gorngv nyei hoc-dauh se Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh laengz nyei waac. Se gorngv mbuo hnamv taux Baulo nyei maengc, mbuo jangx zuqc yiem Tin Deic Douh 37 zaang mingh taux 50 zaang, mbuo buatc yietc dauh dongh Tin-Hungh korv-lienh, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei zoux ei Tin-Hungh laengz nyei waac, Yosepv. Yosepv benx yietc dauh dongh Tin-Hungh biux mengh, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh benx i nyungc mbeix bun ninh gorngv, nqa'haav maiv lauh ninh duqv zoux hlo, weic tengx ninh nyei baeqc fingx, goux yaac tengx dorh baeqc fingx, mv zuqc ngorc hnaangx daic yiem wuov norm ziangh hoc. Tin Deic Douh 37 zaang nyei ziangh hoc, Yosepv maaih i norm mbeix. Da'yietv norm ninh buatc ninh mbuo sai ndau wuov mbiauh zeiv nyei ziangh hoc, caux ninh gorx mbuo, yietc zungv maaih 11 dauh gorx. Mv baac ninh nyei mbiauh-bieiv souv zaqc daaih, ninh mbuo nyei gorx nyei hnangv weih gormx ninh liuz baaix ninh nyei, zoux bun ninh gorx mbuo maiv a'hneiv, qiex jiez haic. Ninh gorngv deix jauv bun ninh gorx mbuo muangx, ninh gorx mbuo qiex jiez haic, mbuoqc maiv duqv, nyiemc maiv duqv gorngv oix zuqc baaix ninh youz benx Yosepv. Mv baac naaiv Tin-Hungh bun ninh duqv buatc taux naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic fai hinc yaangh nyei sic. Maaih nzunc ninh buatc mba'hnoi caux hleix, 11 norm hleix daaih baaix ninh. Ninh aengx gorngv mbuox ninh gorx mbuo, ninh gorx mbuo aengx mbuoqc maiv duqv, qiex jiez haic. Mv baac ninh die zorqv naaiv deix jauv siou jienv yiem hnyouv daux gaux, mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor zoux, Tin-Hungh bun ninh laengz nyei waac bun Yosepv. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc nqa'haav hingv naaiv deix Tin-Hungh laengz nyei waac dongh yiem faix nyei ziangh hoc Tin-Hungh laengz. Mv baac ninh nyei ziangh maengc, Yosepv nyei ziangh maengc nor mbuo buatc taux maiv taaih baengh, yietc zanc-zanc taaih baengh maah! Zuqc ninh gorx mbuo hoic ninh nyei maengc, guangc ninh zuqc maaic bieqc taux I^yipv. Mv baac yiem naaic mbuo buatc bieqc taux Bo^ti^faa nyei auv hoic ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo setv mueiz mbuo zutv zunv Yosepv nyei maengc, mbuo buatc taux Tin-Hungh maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh laengz oix longc ninh. Taux setv mueiz mbuo buatc ninh duqv zoux hlo, Ninh njiec taux aiv jiex, ih zanc Tin-Hungh njoux ninh bieqc taux zoux hlo jiex cuotv liuz gauh hlo mouz laanh mienh, dongh Faalo bun ninh maaih hatc maaz nyei ziangh hoc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh buatc taux Tin-Hungh laengz nyei waac. Baulo nyei maengc yaac fih hnangv. Se gorngv mbuo hnamv taux Baulo, Tin-Hungh ginv ninh nyei maengc nyei ziangh hoc yiem Gong-Zoh 8, 9 zaang dongh mbuo buatc jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Baulo nyei maengc. Tin-Hungh ginv ninh liuz, Tin-Hungh gorngv oix bun ninh zunh kuv fienx mingh taux gormx lungh ndiev, maiv daan Yiutai Mienh yaac mingh taux Janx. Ninh zuqc siouc kouv, ninh buangh ziex nyungc, mv baac Tin-Hungh maiv la'kuqv. Tin-Hungh oix tengx ninh, oix dorh ninh. Jiex daaih yiem 23 zaang 11 yiemc maaih muonz ninh yiem jienv Ye^lu^saa^lem dongh ninh zuqc zorqv nyei ziangh hoc, ninh gamh nziex yiem Tin-Hungh nyei fin-mienh mbuox ninh. Wuov muonz Ziouv daaih souv jienv Baulo nyei nza'hmien gorngv, Gunv bungx hnyouv. Meih yiem naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh tengx yie zoux zorng-zengx. Meih yaac oix zuqc fih hnangv nyei mingh Lomaa Zingh zoux zorng-zengx. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux ninh. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem zoux zorng-zengx, zunh kuv fienx liuz, maiv daan naaic hnangv, mv zuqc gamh nziex, maiv gunv hungh jaa gunv jienv meih, baeng ndoh jienv meih, mv baac meih aengx oix maaih ziangh hoc Tin-Hungh oix goux jienv meih nyei maengc. Maiv gunv maaih mienh oix hoic meih nyei maengc, oix daix meih, mv baac Tin-Hungh maiv gaengh a'hneiv bun mienh daix meih. Tin-Hungh oix goux meih mingh zoux zingh ginx mingh taux Lomaa Zingh. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh laengz Baulo oix zoux zingh ginx yiem Lomaa Zingh, oix mingh taux wuov. Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv nyei, maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz nyei waac. Se gorngv mbuo mangc Baulo nyei ziangh maengc taux setv mueiz yiem Gong-Zoh 28 zaang, mbuo buatc taux Baulo duqv mingh taux Lomaa Zingh, duqv mingh zoux zingh ginx yiem wuov. Maiv gunv ninh maiv duqv bungx nqoi mingh taux wuov, ninh mv zeiz benx bungx nqoi nyei mienh, zuqc hungh jaa gunv jienv fai zuqc baeng ndoh jienv. Mv baac Tin-Hungh laengz nyei waac zien, ninh duqv mingh taux, duqv yiem wuov zoux zingh ginx, zoux zorng-zengx zunh Ziouv nyei kuv fienx. Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh laengz nyei waac. Tin-Hungh maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz waac bun Yosepv. Tin-Hungh maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz nyei waac bun Baulo. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux meih, bun taux yie ih hnoi ih jaax naaiv, ih jaax nyei lungh ndiev. Tin-Hungh laengz gorngv meih sienx kaux ninh, Tin-Hungh oix bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc za'gengh zien. Tin-Hungh laengz gorngv meih sienx kaux, goiv hnyouv sienx Yesu, zipv Yesu benx Njoux Ziouv, taux meih jiex seix yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh oix daaih bun meih duqv faaux tin-dorngh, yaac za'gengh zien haic. Weic naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh sienx duqv yaac kaux duqv, maiv dungx mbungh mbienv, maiv dungx bun mienh nduov meih. Maaih ziex dorh mienh, o, sienx Yesu naaic maiv duqv njoux lorqc, sienx Yesu naaic maiv haih mingh taux haaix, weic haaix diuc? Haaix janx nzun lomh mbiorqc nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se nduov nyei jauv. Maaih ziex dorh mienh gamh nziex weic zuqc zuqc Saadaan nduov, mingh sienx jaav nyei waac, sienx maiv maaih zien leiz nyei waac. Ih hnoi mbuo sienx nyei waac za'gengh maaih gorn-ndoqv, maaih gorn-baengx, liuz za'gengh benx zien leiz, dongh goiv yienc mienh nyei maengc, bun mienh maaih lamh hnamv, bun mienh maaih dunh yunh nyei ziangh maengc nyei waac. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo horpc zuqc sienx yaac horpc zuqc nanv wuonv Ging-Sou nyei waac. Hnangv Baulo maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux ninh nyei ziangh maengc. Ging-Sou gorngv ninh oix zuqc baeng gunv jienv, ndoh jienv, wuonx jienv ninh nyei maengc, mv duqv bungx nqoi. Mv baac Tin-Hungh laengz nyei waac yietc liuz maiv bungx ndortv. Yie jangx zuqc yiem Loz-Ngaengc Waac, yiem Haa^mbaa^gukc 2 zaang 3 yiemc ninh gorngv, Weic zuqc naaiv deix laauc yaangh nyei sic corc zuov taux dingc ziangx nyei ziangh hoc cingx cuotv daaih. Wuov deix ziangh hoc oix siepv-siepv nyei taux yaac za'gengh zien nyei. Se gorngv buatc ngaih nor, oix zuqc zuov taux cuotv. Ninh ndongc haaix zungv oix cuotv daaih, yaac maiv zaih jiex ndaangc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac daaih taux Haa^mbaa^gukc nyei ziangh maengc, dongh ninh zoux zorng-zengx, dongh ninh zoux taan Tin-Hungh nyei zien leiz nyei mienh, douc waac mienh, douc Tin-Hungh nyei waac bun I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv yiem I^yipv Deic-Bung daaih. Mv dungx bun ninh mbuo guangc Tin-Hungh, weic zuqc naaiv norm caamx I^saa^laa^en Mienh guangc Tin-Hungh, la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Maaih ziex dorh mienh la'kuqv guangc, orv daaih Tin-Hungh mv zoux ei jienv Ziouv laengz. Tin-Hungh dingx laaih mi'aqv, Tin-Hungh mv caux ninh mbuo zoux gong fai mv maaih Tin-Hungh. Mv baac I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh longc Haa^mbaa^gukc douc waac mienh kuinx ninh mbuo, fiev naaiv zeiv fienx bun ninh mbuo gorngv laauc yaangh nyei sic dongh Tin-Hungh oix tengx korv-lienh ninh mbuo. Maiv gunv benx haaix jangx ngaih, yiem mbuo nyei nza'hmien buatc benx ngaih, benx haaix jangx maiv zien, mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv nor, za'gengh oix zien nyei cuotv daaih. Se gorngv ngaih oix zuqc zuov, ndongc haaix zungv oix cuotv daaih, yaac maiv zaih jiex ndaangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh laengz nyei waac yiem mbuo nyei ziangh maengc maiv zaih jiex ndaangc. Nzunc baav mbuo haiz hnangv jangx zaih haic aqv. Nzunc baav mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo nyei ziangh hoc haiz jangx oix buatc Tin-Hungh zoux yiem naaiv norm ziangh hoc, oix buatc Tin-Hungh korv-lienh naaiv norm ziangh hoc, buatc Tin-Hungh zoux naaiv norm qangx yiem ih hnoi fai njang hnoi duqv buatc aqv. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei hnamv. Mv baac yiem Ging-Sou mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnoi caux mbuo nyei hnoi maiv fih hnangv. Mbuo nyei 1000 hnoi dorngx Tin-Hungh nyei yietc hnoi oc. Weic naaiv bun cing gorngv mbuo nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh nyei ziangh hoc maiv fih hnangv. Tin-Hungh hnamv nyei jauv caux mbuo hnamv nyei jauv maiv fih hnangv. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv dingc gorngv mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv haic nyei. Ninh hnamv nyei jauv, ninh zoux nyei se gengh dunh yunh nzengc. Weic naaiv mbuo baamh mienh maiv dunh yunh nyei mienh cingx daaih zuqc qiemx yaac kaux bangc Tin-Hungh, dongh dunh yunh nyei Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh dongh maiv haih tengx mbuo ganh, dongh maiv maaih qaqv nyei baamh mienh naaiv cingx daaih oix zuqc kaux, oix zuqc bangc Tin-Hungh, dongh maaih qaqv maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh. Zien nyei fai? Zien haic nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic. Meih caux yie mbuo lomh nzoih zuqc bangc Tin-Hungh. Meih caux yie mbuo lomh nzoih zuqc zuov Tin-Hungh, Tin-Hungh laengz nyei waac, oix zuqc sienx kaux yaac nanv wuonv Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv bungx ndortv. Tin-Hungh laengz liuz nyei waac za'gengh sienx duqv wuonv, yaac sienx duqv, yaac bungx hnyouv duqv. Meih haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac fai? Meih haih sienx kaux Ziouv nyei zien leiz fai? Meih haih sienx Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv fai? Meih haih sienx gorngv Tin-Hungh laengz oix daaih zipv meih? Meih haih sienx gorngv meih sienx ih hnoi meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, meih haih hnangv naaic sienx fai? Meih haih laengz gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox meih se gorngv ih hnoi meih goiv hnyouv nzuonx meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, meih haih sienx naaic deix waac nyei fai? Baulo zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, Baulo zuqc baeng hoic jienv, mv baac Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien haic bun taux ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih bun ninh maaih hnyouv qaqv, bun ninh maiv gamh nziex zuqc baeng gunv jienv ndoh jienv, zuqc limc ndoh jienv ninh buoz. Mv baac ninh nyei hnyouv nyei lingh wuonh caux jorm bun weic Tin-Hungh nyei kuv fienx. Janx-baeng ndoh ninh buoz, ndoh ninh zaux, mv baac mv ndoh ninh nzuih baengc. Ninh nyei nzuih baengc haih zunh kuv fienx, ninh nzuih baengc caux aengx haih gorngv Ziouv nyei zien leiz, weic zuqc ninh hnyouv buangv nzengc Ziouv nyei kuv fienx, buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh. Maiv maaih haaix nyungc limc haih ndoh duqv Tin-Hungh nyei gong. Ninh yiem loh ninh yaac zoux zingh ginx, mingh taux haaix ninh yaac zoux zingh ginx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem ninh nyei hnyouv, yiem ninh nyei ziangh maengc, cingx daaih maiv maaih haaix dauh haih ndoh duqv nyei maengc, ndoh duqv ninh nyei lingh wuonh, ndoh duqv ninh nyei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc zien yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Ih jaax hnoi maiv gunv deic-bung, haaix norm baav deic-bung benx gong ciangv nyei deic-bung, hungh jaa jienv haic, gunv jienv mienh baeqc fingx ziex daaih nyei lungh ndiev, maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv, Zong Guoqv, naaiv deix lungh ndiev hungh jaa gunv haic. 10 hnyangx lungh ndiev gunv jienv maiv kangv bun mienh sienx Tin-Hungh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo duqv hiuv duqv buatc duqv mengh nyei, maaih ziex dorh mienh ih zanc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Maiv gunv hungh jaa gunv wuov norm ziangh hoc taux ih zanc, gunv maiv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz, gunv maiv duqv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maiv gunv gunv ndongc haaix hniev, mv baac ih zanc nyei kuv fienx nqoi hiaangx ziangh biouv gitv yiem naaiv deix deic-bung. Maaih ziex dorh mienh sienx Yesu, maaih ziex norm jiu-baang cuotv daaih yiem naaiv deix deic-bung. Maaih ziex cin ziex waanc mienh ih zanc jiez gorn sienx Yesu. Mv maaih haaix nyungc hungh jaa, mv maaih haaix dauh maaih hatc maaz haih gunv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh benx zien nyei waac, dongh Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh laengz nyei waac. Tin-Hungh longc maiv daan naaic, Tin-Hungh yaac ziux goux Baulo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem 23 yiemc mingh mbuo buatc taux Tin-Hungh longc ziex nyungc za'eix ziux goux. Tin-Hungh longc baeng ziux goux, longc nduov wuov Kau^ndi^atc fiev nyei fienx beu jienv Baulo. Yietc zungv baeng maaih mbu'ziex dauh. Ndaangc naaiv maaih 40 lengh dauh oix daix Baulo, mv baac ih zanc Tin-Hungh longc 470 dauh goux jienv Baulo, maaih ziex baeqv gouv goux Baulo. Laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou oc, yiem 23 domh baeng-bieiv ziouc heuc i dauh baeng-bieiv daaih mbuox ninh mbuo, Meih oix zuqc haaix nor liuc leiz ziangx 200 dauh yangh jauv nyei baeng. Hnamv nyei mienh muoz-doic, 200 dauh yangh jauv nyei baeng, 70 dauh geh maaz nyei baeng, aengx maaih 200 dongh ndaam caang nyei baeng. Yietc zungv maaih 470 dauh ziux goux Baulo. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv goux jienv ninh mingh. Yangh jauv zaangc mingh taux Si^saa^li^yaa, mingh Felix zungx nyei yiem Si^saa^li^yaa mungv. Jiex daaih maaih 40 dauh oix daix Baulo. Ih zanc Tin-Hungh longc 470 dauh goux jienv Baulo nyei maengc. Ziex gouv dongh Tin-Hungh ziux goux Baulo nyei maengc. Peix fuc haic, mbuoqc horngh haic. Maaih deix 40 dauh Yiutai Mienh maiv haih hoic Baulo nyei maengc. Ninh mbuo zuqc suei, ninh mbuo zuqc biaux nqoi ninh mbuo daav nyei za'eix, weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Tin-Hungh ziux goux Baulo ndongc haaix longx. Longc naaiv deix baeng 470 dauh. Yangh jienv jauv mingh nor, 40 dauh daaih maiv haih taux Baulo, daaih taux fatv deix baeng zunh guangc mi'aqv. Naaiv benx mbuoqc horngh, naaiv benx Tin-Hungh ganh nyei en. Tin-Hungh maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh yaac korv-lienh njoux ninh, tengx ninh. Jiex daaih maaih 40 dauh oix hoic ninh. Ih zanc Tin-Hungh goux ninh ziex gouv 400 lengh nyei mienh, nanv nzoih caang 200. Maaih haaix dauh haih daaih duqv? Yiutai Mienh maiv caa haih daaih duqv taux fai? Naaiv bun cing maaih haaix nyungc eix leiz? Tin-Hungh oix ziux goux mbuo nyei ziangh maengc naaic za'gengh peix fuc haic, hnamv nyei mienh muoz-doic. Tin-Hungh ziux goux mbuo nyei ziangh maengc naaic peix fuc haic. Baulo hnamv maiv zaaic, hnamv maiv zaaic, hiuv maiv zaaic gorngv zuqc hnangv haaix nor goux ninh nyei maengc. Mv baac Baulo mv gamh nziex 40 lengh dauh dongh hoic ninh nyei maengc. Mv baac Baulo mangc dingc Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh ganh liuc leiz, Tin-Hungh maaih za'eix liuc leiz ziux goux ninh nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo mangc dingc yiem haaix? Mbuo mangc dingc yiem 40 dauh wuov dongh oix hoic mbuo nyei maengc wuov deix mienh hnangv fai? Se gorngv mbuo hnangv naaic nor, gamh nziex haic maiv haih zoux nyungc. Mbuo oix guangc Tin-Hungh nyei gong, mbuo oix guangc Tin-Hungh nyei jauv, maiv oix sienx Tin-Hungh weic zuqc maaih mienh hoic mbuo, maaih mienh oix daix mbuo, maaih mienh oix hoic mbuo, oix laanh mbuo nyei maengc, maiv a'hneiv mbuo zoux nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo hnangv naaic hnamv, mbuo buatc hnangv naaic, mbuo ziouc sueih aqv. Mv baac Baulo mv zeiz hnangv naaic. Ninh mangc dingc Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc ninh, Tin-Hungh laengz waac bun ninh hnangv haaix zoux haaix nyungc. Ninh hiuv duqv dingc Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh laengz nyei waac bun taux ninh. Tin-Hungh laengz gorngv ninh oix zoux zingh ginx yiem Ye^lu^saa^lem. Tin-Hungh oix ziux goux ninh mingh taux Lomaa Zingh aengx tengx Tin-Hungh zoux zingh ginx yiem Lomaa Zingh. Weic naaiv ninh mangc dingc Tin-Hungh nyei mbaeqc. Liuz, maiv gunv maaih mienh oix daaih hoic ninh, mv baac Tin-Hungh ganh oix liuc leiz bun mienh 470 dauh baeng tungv tengx dorh jienv ninh mingh taux dongh Tin-Hungh oix bun ninh mingh nyei dorngx. Ninh mv gamh nziex weic zuqc ninh hiuv duqv dingc Tin-Hungh heuc ninh zoux Ziouv nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih mangc dingc Tin-Hungh laengz nyei waac fai? Fai meih mangc dongh meih buangh nyei sic? Meih mangc 40 dauh dongh hoic meih, fai meih mangc Tin-Hungh, mangc dingc Tin-Hungh laengz nyei waac, mangc dingc Tin-Hungh oix meih zoux nyei jauv hnangv haaix? Oix ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz. Se gorngv maaih 40 dauh oix hoic meih, Tin-Hungh oix bun 470 dauh mienh daaih goux yaac beu jienv meih. Se gorngv maaih 40 dauh maiv kangv maiv a'hneiv doix-dekc meih zoux Ziouv nyei gong, Tin-Hungh ganh oix bun 470 dauh a'hneiv tengx goux meih, beu meih, dorh meih maaih njien-youh orn-lorqc. Ging-Sou gorngv goux jienv ninh, yaac bun naaiv Kali^atc fiev fienx porv mengh taux ninh nyei jauv-louc. Naaiv zeiv fienx mingh taux Filikv wuov, Filikv zipv liuz, Filikv aengx goux yietc baan goux jienv ninh, yietc kang goux yietc kang. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en daaih taux Baulo nyei maengc. Mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux dauh dauh dongh fu-sux ninh fai dauh dauh dongh gan longx ninh nyei mienh, gan muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv gunv buatc haaix jangx zuqc ging-borqc, maiv gunv zuqc buangh haaix jangx zuqc seix hnyouv nyei sic, zuqc kouv, zuqc baeng hoic, mv baac yiem naaic Tin-Hungh ziux goux jienv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen fih hnangv nyei. Maiv gunv mbuo sienx Yesu liuz, maiv gunv buatc haaix jangx zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, buatc zuqc ging-borqc nyei jauv, oix zuqc seix hnyouv nyei jauv, mv baac yiem naaic Tin-Hungh oix ziux goux mbuo, oix maaih za'eix bun mbuo haih siec duqv cuotv, oix maaih za'eix bun mbuo haih duqv njoux maengc hnangv Baulo duqv njoux maengc. Singx Nzung Sou 121 zaang, Ging-Sou gorngv, Tengx yie wuov dauh se Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Ninh zungv maiv bun meih nyei zaux caaiv piatv. Beu meih wuov dauh maiv njormh da'hngatv. Beu I^saa^laa^en Mienh wuov dauh zungv maiv njormh da'hngatv yaac maiv bueix m'njormh. Ziouv beu jienv meih, Ziouv yiem meih nyei mbiaauc bung tengx meih torngv laangh. Lungh hnoi zanc mba'hnoi maiv hoic meih. Lungh muonz zanc caux hleix yaac maiv hoic meih. Ziouv oix beu jienv meih, maiv bun meih zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Ninh oix beu jienv meih nyei maengc. Meih bieqc bieqc cuotv cuotv, Ziouv oix beu jienv meih. Yiem naaiv mingh taux yietc liuz, yiem naaiv mingh taux yietc liuz, Ziouv oix beu jienv meih yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux I^saa^laa^en Mienh, bun taux haaix dauh yaac baac dongh goiv hnyouv sienx Yesu, dongh fungx maengc bun Tin-Hungh, dongh a'hneiv bun Tin-Hungh dorh, dongh a'hneiv Tin-Hungh laengz nyei waac, dongh muangx Tin-Hungh nyei waac, gan Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh laengz maiv njormh da'hngatv Tin-Hungh nyei zeix lungh zeix ndau. Naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh oix ziux goux, oix beu jienv mbuo bieqc cuotv yiem naaiv mingh taux yietc liuz, taux mbuo setv mueiz, taux mbuo daic yiem Tin-Hungh oix daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo. Weic naaiv Baulo nanv wuonv Ging-Sou nyei waac, Baulo maiv gamh nziex dongh ninh zuqc seix hnyouv nyei jauv. Ninh hiuv duqv dingc Tin-Hungh laengz tengx ninh hnangv haaix, Tin-Hungh oix ziepc zuoqv nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi oix kuinx mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh muoz, meih mangc dingc Tin-Hungh nyei zien leiz, mangc dingc Tin-Hungh laengz nyei waac, hiuv dingc Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh nor, ih hnoi Tin-Hungh oix mbuox meih gorngv, Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh, maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz nyei waac yiem Baulo nyei maengc. Tin-Hungh yaac maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz nyei waac yiem meih nyei maengc, yiem yie nyei ziangh maengc. Tin-Hungh yaac mv njormh da'hngatv. Tin-Hungh yaac mv bueix m'njormh. Ninh oix beu jienv meih, oix tengx meih yiem naaiv mingh taux yietc liuz, taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Meih sienx dingc hnangv naaic fai? Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv mbuo zuqc yiem zuqc haaix norm jiu-baang, fai ih zanc mbuo buangh nyei sic se hnangv haaix, oix zuqc buangh mienh ging-borqc mbuo, fai maaih buangh sic 40 dauh nyei Yiutai Mienh, buangh haaix jangx seix hniev fai buangh baengc nyei jauv, buangh zuqc ging-borqc nyei jauv, mv baac meih mv dungx la'kuqv oc. Oix zuqc jangx jienv gorngv, Tin-Hungh yaac oix liuc leiz 470 dauh baeng goux Baulo. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix liuc leiz ziex nyungc za'eix fai oix liuc leiz bun mbuo maaih jauv haih siex duqv cuotv dongh mbuo zuqc buangh nyei jauv, fai Tin-Hungh ganh korv-lienh bun mbuo aengx haih maaih za'eix, haih biaux duqv ndutv zuqc seix hnyouv nyei jauv, haih biaux duqv ndutv hoic mbuo nyei maengc nyei mienh fai dongh mbuo zuqc hoic nyei jauv, la'nyauv nyei sic. Tin-Hungh oix korv-lienh meih, bun meih maaih cong-mengh, maaih za'eix, bun naaiv deix jauv haih sung mingh. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh maaih qaqv maaih haaix maaih tengx duqv mbuo. Oix zuqc nanv wuonv, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Tin-Hungh nyei waac, ceix fuqv mbuo yietc zungv mouz laanh mienh. Ih hnoi se gorngv maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh oix lengc jeiv mbuox meih, gunv daux gaux caux Tin-Hungh oc. Liuz naaiv caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac, fungx maengc bun Tin-Hungh, daux gaux caux Tin-Hungh oc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Se gorngv maaih haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Yesu maaih nyei fai? Se gorngv oix sienx Yesu, oix zipv Tin-Hungh benx meih nyei Njoux Ziouv, gunv yiem hnyouv daux gaux, tov Tin-Hungh bieqc daaih. Maaih nyei fai haaix dauh dongh haiz mbuo nyei maengc leih go Tin-Hungh, ih hnoi zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, gunv goiv hnyouv nzuonx, mv dungx bun ziangh hoc zaih. Liuz maaih nyei fai se gorngv mbuo ih hnoi maiv nanv wuonv Ging-Sou nyei waac, mbuo tov Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo aengx nzuonx daaih hiuv duqv dingc Tin-Hungh maiv ngaih yaac maiv zaih jiex ndaangc dengh oix tengx mbuo, njoux mbuo oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aah, yie mbuo za'gengh dor-ziec meih. Yie mbuo baamh mienh za'gengh mau haic, maiv maaih qaqv. Maaih camv nzunc yie mbuo la'kuqv Ziouv laengz nyei waac. Maaih camv nzunc yie mbuo mangc baamh gen, mangc sic nyei jauv, mangc yie mbuo zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc nyei jauv, fai mangc yie mbuo ganh nyei ziangh maengc, cingx daaih bun yie mbuo maiv haih maaih qaqv gan longx meih. Mv baac ih hnoi Ziouv aah, Tin-Hungh laengz nyei waac, Tin-Hungh maiv la'kuqv Ziouv laengz nyei waac. Tin-Hungh laengz waac bun Baulo hnangv haaix, Tin-Hungh duqv zoux ziangx yiem ninh nyei maengc. Tin-Hungh laengz waac yiem Yosepv nyei maengc hnangv haaix, Ziouv yaac zoux ziangx. Haa^mbaa^gukc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh laengz waac bun I^saa^laa^en Mienh maiv la'kuqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo nzuonx daaih mangc dingc Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh hnangv nor ziux goux Baulo nyei maengc yiem zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc. Maaih 40 dauh mienh, Yiutai Mienh, oix hoic ninh nyei maengc. Tin-Hungh bun 470 dauh nyei janx-baeng ziux goux jienv ninh. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo. Tin-Hungh yaac fih hnangv oix goux yie mbuo. Maiv gunv yie mbuo buangh nyei sic ndongc haaix hniev, yie mbuo ganh maiv haih tengx yie mbuo ganh. Mv baac Tin-Hungh ganh oix maaih za'eix tengx yie mbuo, maaih ziex gouv, maaih ziex nyungc fuqv, maaih ziex nyungc za'eix, dongh yie mbuo hnamv maiv zaaic, yie mbuo kungx bungx hnyouv meih, kungx tov meih korv-lienh meih, gueic njiec meih nyei nza'hmien, tov meih tengx yie mbuo oc, bun yie mbuo haih mangc duqv dingc meih, bun yie mbuo sienx fim wuonv maiv bungx lorz, bun yie mbuo nyei lingh wuonh wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, yiem Ziouv laengz nyei waac, joux-joux waac za'gengh zoux ziangx yiem yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Tov Ziouv ceix fuqv yie mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang dauh dauh nyei ziangh maengc. Maiv gunv yie mbuo yiem zuqc haaix norm deic-bung, yie mbuo buangh nyei jauv se maiv fih hnangv. Mv baac dongh fih hnangv se yie mbuo qiemx zuqc meih. Dongh fih hnangv se yie mbuo kaux bangc meih hnangv cingx daaih duqv bungx nqoi, kaux bangc meih hnangv cingx daaih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov meih korv-lienh yie mbuo yietc zungv oc. Yie mbuo nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh meih. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nyei oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc oix jiu tong, gunv jiu tong daaih oc, caux mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih duqv oc. Diex norm leiz-baaix mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yesu nyei en gengh mbuoqc horngh haic, siev jienv tin-dorngh njiec daaih, siev maengc daaih weic mbuo baamh mienh. Yesu nyei en, baamh mienh zungv saauv maiv zien. Ninh ndongc naaiv korv-lienh mbuo baamh mienh cingx daaih weic mbuo. Njoux Ziouv Yesu ganh dongh njoux en, longx nziaamv zuov mbuo baamh mienh, nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz, yaac biaux ndutv zuiz.